sekal metai hinai beri rok no mansra bermani tai bulai toglai butharlai basilai mani pati mungrok jeng nugui phayo tei khnawi phayo phia o sekal metai hinmani abo busuk jorati kubui abo norok no sawi mansinai dini abo haino sekal hinjagei majra berjakmani tei hamjakma chelaba yakarjakmani kaisa kubui kothoma eba pati mungno ang norok no sawi khonarnai norok khnawi tongdi puilani simi paithak jora khorokja bukhuk bo khorokja chelabai hamjak laikha puila bo relationship phaimani o sal wngkha 24 February 2020 salmari hakeo bukhuk o chelabai korok salaite belai bokha manui thangka tei hamjakma bangkha aw oko kubuino jeng joto borokno bokha manya phiaba je borokno bokha bahaikebo manui thangke belai no hamjakma haparok lugu eba ki hamjakma o mokol nugya wngwi thango haike no o bukhuk o chelabai hamjak laikha tei borok thyasak logir lainai hamjak lainai hinui kogri laikha o chelabo kubui bokhabai no o bukhukno apro hamjago aboni ulo chelabini nogo saka tei bini amano o bukhukni photorokno phunukka chelani buma bo chajakha tei bislano haihini saka nung porarok paigradi hamjak laisi tongo hunkeba ulo kai riwano ta hinui salja o chelani bini buma o chelani bwchino singka o bukhukni buma phasongni bumungrok sawi borok kahamda bahairok hinui tamni hunke o bwrijik o bukhuk songno siniwo apor o chelani bwchi sawo o bwri chelarok bai kharjakse sekalbo hinjago hinui tei o bwrijik o bukhukni chelano bo saka nungba chela kaham haino bwri kaham tei pora gwnang chakiri khaini no mano tamni nangnungya sekal bwrirokno hamjak tong yakardi hinui okongno khnawi chela bwkha dwksa wngkha tai bwkha baikha asok hamjagui phaimani phia bo aphorni simi o bukhuk bai kok samani rok kom wngkha aboni bagui o bukhuk bo belai no dukho wngkha bo sungo nung tamni asok slaijakha agini haike tamni hamjagleya haipano bini chela mungsabo saya ulokhe taisa o bukhukno khairokjagui bebakno khulogui saka o bukhukno je hamya hinmani kokrok i kokrokno khnawi o bukhukni mokolni muktui klaikha tamni hinba bo sekalya tutuino ireng majra manmani bagui phia bini hamjakma chelabo o bukhukno hamjagui tongo haini bagui o bukhukno karui tongui manya nogrok bo bini ma bai hinjago o bukhuk bai kokrok samani rok manjakhe nono tai poririya hinui hinjago o bukhuk bai kok samani rok manjakha hanke haipano khogui o bukhuk bai kok sawo abo haike khogui huijagui salbojak hamjak sinai aboni bagui o chela o bukhukno sawo nini ama babuno phano sasidi jeng permanent khe tonglai sinai phia o bukhuk nogo saragya tamni hunke o chelani nokni borok rokse o bukhukno kainani soya bini bwslabai eba bono gosina harmanliya haike no borok kostoni bisingtui hamjaklai tongkha haike mangno 1 year kana naikha jora jora kisa misa walai phano hamlai abo haike no borok hamjaklai tongo saljake o bukhuk saimanya bini mobile silent rijago o chelabono kolromya hinui jolijakha haike o chela o bukhukno kolromya hinui jolijagui block khlai rikha o bukhukni chela jebro phano walaikhan ke number block khlaio hamka hanke taisa khulogui rwo aphorni simino borok kok banglaino chengkha aboni ulo walaijakni bagui o bukhuk bini chelano thaisa kokbo salangya wino bini mareni kailai pantao thangui paikha asukbaino bini chela o bukhukno jolijagui tei kaisa bwrini photo status riwi phunukka o bukhukni photorokno delete khlai phunukka tai tei kaisa bwri bai hamjagui o bukhukno phunukka aborokno nugui o bukhuk bo haino hai thamsikha kha haike o bukhuk bo jolijagui Facebook o chelano bini number riwi phunukka haibano o bukhuk o chelano sawi rikha ang nung bai hamjakna bagui ya ani chelano phunuknani bagui si hinui phiaba o bukhuk bini chelabai abo haike no walaite haike no walailai borok 11 March 2021 ni salo kaglai thangka haibano o bukhuk bini chelano hamjagui tongo bogui manjagya aboni bagui bo bini laibo taisa phaitung hinui bo naisingui tongo naisingui tongphano 6 months ni ulo o bukhuk khonaka tabuk bini chelani laibo tei kaisa bwrui phaikya hinui o bukhuk i kokno khnawi bwkha sajakka ulo o chela o bukhukno sawi riwo nung laija kokrokno pogui thangsidi ano pogui thangsidi hinui tamokhe o bukhuk hai hinui sawo ang naisingui tongnai tei thyasak no naisingui tongnai hamjagui bo thangnai
o bukhuk wan sugui manya bini chela tangi bono yakarkha bono sekal wan sugui de hakchal wngnani naikha hai keba swbani khano maniba o bukhuk bai hakchal wngnani nangkha. Da Kokborok Disclosure YouTube channel no teinai ang norokni takhok Andrew Deborma puilano ang o bukhukno sanamu chungo nini hamjakma chelano no kahampano hinthung eba hamyapano hinthung phia bole nang bai hakchalai se thangka aboni bagui nang bo laija kogrokno bogui yapri ketal senani no nango tamni hinba uklok uphili naharnai borok bo jephru phano success wngui manya tamo khe bwskang naisigui himnai borok se salja success wngnai buinini ukloko jesa phano sawi tongthung tamo khe nung kaham wngui phunukhe joto borokno salja nono mawan suphinai haike kha khlaio bayapsong norok bo o video ni bisingtwi kisasek bujiwi mankhana hinui haike bayapsong norok video no share khlaidi like khlaidi tei norok tamo sanamu chung abo comment khlaibo sadi tei je ani channel katal wngui tongkha ke norok ani channel no please ke subscribe khlaina di bwskang norok ni bagui ang tebo mohai video tubui phainai nor jotono kaham kwrwngno tongdi hambai.